Emprezáriu Banku Mekari Group Ltd husi Austrália sei halo investimentu iha Timor-Leste. Sábadu ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu Ambiente akompaña emprezáriu ida husi Austrália, hanesan CEO Banku Macquarie Group Ltd, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi halo diskusaun kona-ba investimentu balun ne'ebé maka emprezáriu ne'e sei investe iha Timor-Leste. Ema CEO feto ida, CEO boot tebes, kona-ba banku ida ha'u haluha tiha ona naran. Ne'ebé, hanesan iha dispozisaun atu bele investe iha Timor, ne'ebé ha'u labele deside buat hotu-hotu, ne'e maka fó ha'u-nia ba nia, se bele, entaun ko'alia ho Ministru Petróleu, nia komu hela ne'e sei hela loron ida, sei hasoru malu, depois nia haree. Ha'u la deside buat hotu-hotu. Koñese malu de'it, sin, ta bem, entaun ko'alia took ba, ko'alia took ba. Ne'e banku, osan barak. Emprezáriu husi Austrália ne'e halo ona investimentu iha produsaun enerjia renovavel, ho intensaun atu minimiza efeitu globál husi mudansa klimátika, tanba governu Timor-Leste mós planu produsaun enerjia renovavel ne'ebé mak sei implementa iha tinan 2030. Ekipa kobertura, GMN.